tawata ko woɗɗuno kon no ɓatti e wonɓe finance ude ɓay ɗum ɗon kadi no woodi woɓɓe goo ɓe juuɗe mum suuɗi ley no wallitade ɓay hande en andi kala ka jawdi tawaka haɗa ɗum ɗon ko dari ɗum memminike wo si tawi no woodi ko memmina en tori Allah ɓe wonɓe finance ude ɗum yo allahu lontinaɓe ko ɓuri moƴƴude o jaɓana ɓe sadakaji ɗi ko ɓeyda jawrete ko waɗa barke e maɓɓe haray jama seeni ɓe ɗo ɓen fopp no jarnano weltana duhiɓe suddiɓe sewɓe mawɓe enen ɗo fopp ko addi en ko yiɗugol Allah subhanahu wa taala yiɗa nelaɗo Allah on yiɗa diina kan yiɗa karamakoɓe ɓen askin mbiyaɓe ko karamakoɓe askintinniɓe ka karamakoɓe ka diina torki Allah subhanahu wa taala yo Allah yiɗu en yo Allah yarno en yo Allah yaafo en yo Allah jaɓan en yo Allah malnu en haray ko ɓe holli en yewtuɗo fayda koko wona yewtede e tolande men ɗen fuu ko waɗi ko hunde wotere woni e feɗɗude ko ɗon wona e ŋañede ɗulle ko fiyo en jonnidir sookeje itten ko marɗen kon waɗanen hoore meɗen fi janngo ko tawayen ñande en wawana hoore meɗen waɗen nokkure karewen Allah hara ko enen jeyi ɗo wi'e ɗum ɗo ko communauté guinéen ɓe ɓen wonɓe Italie ɓen ko kamɓe waɗi ɗum ɗo rewen ɗon Allah fodde ko embere ko o hoddiri kon si en feƴƴi gasa ɓiɓɓe meɗen ara tokko ɗon no gasa woɓɓe goo harana enen ara rewa ɗon Allah kono hara e baraji ɗin no wodani ɗi nokkuji ɗi wonden e hutorde ko woɓɓe waɗi ɗi himɓe jogii tono ɓuri enen wonɓe hutorde ɓe sabu na joni wonde nokkure ɗo darnuɓe ɗo ɓe enen ɗo fof simo ɓe heeɓi 10 kamɓe ɓe heɓay 10 mo be meɗen si en woni ɗo ko en 100 en heɓi mo ɓe 10 an ko 10 gotum marɗa kamɓe ɓe mari wulure andi ko kamɓe ɓuri donc enen kadi ko fi honɗum enen kadi en waɗanta ɗum hoore men tawa en ara e rewen ɗon Allah heɓen baraji ko rewden Allah kon heɓen baraji kala arɗo kadi rewi Allah ɗon ko woni ƴoƴi ɗo ko ɗaɓɓuɗo fewndo ka weli heɓude ɗon ko ɗaɓɓuɗo ka tonoji ɗin ɗuuɗi ɗon ko on woni ƴoƴi ɗo ko on heɓata kadi buyi ɗan gurdam ɗan wuruɗen ɗo o aduna ɗo sikke ala en rewa e feƴƴen wala bagaa wala dawa hay neɓugol ha ala ɗo nafiri luttugol tilka ummatun gadi halat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu yamalun woɓɓe goo rewi no feƴƴi ɓen ɗon woni no Allah hinno ɓe yaadi e golleji maɓɓe ɗin ɓe tawoyi toon enen kadi en ari en lontiki e nder dumunne hun seeɗa enen kadi ko sikki ala ñande goo taway enen wonɓe ɗo ɓen fof hay gooto wuruɗo ala heddoto ko batteji ɗin ko golleji ɗin wi ha ɗum ɗo ko kaari wanno ɗum ɗum ɗo ko kaari winduno ɗum ko kaari moƴƴinno ɗum ko kaari bonnuno ɗum ko ɗum ɗon luttata yadhabu lmar'u wa yabqa atharuhu neɗɗo yahay batte makko on lutta nelaɗo meɗen sallllahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki hadis sello ɗo ɗo ko sunan abi dawud e sunan tirmidi حسنه الشيخ الألباني صححه الشيخ الألباني وحسنه ابن عبد البر وغيره يقول الرسول صلى الله عليه وسلم مذكرا لأمته يقول إذا أحب الله العبد أو إذا أحب الله عبده استعمله قالوا كيف يستعمله يا رسول الله قال يوفقه للعمل الصالح قبل أن يموت ركزوا معي للمعاني المنطوية تحت
هذا الحديث نلا دو ماكي او دو حديث سلدو واتنا en fondo en fo concentre den nela do ko hon o fandi do andintingol mofte makko de wonno ko o moƴƴo ko yurmeteɗo mo yiɗani en kala moƴƴere sago makko wona yo tana heɓu en heddi ko si tawi noon en wakkili kene kadi yiggugo reedu ɗum so yiggani en mbawango yiggen reedu ɗum enen kadi o maki si tawi Allah yiɗi jiyaɗo on ma e riwaya goo so Allah yiɗi jiyaɗo mum on honum waɗantamo gasa enen siko enen joni landaɗo en nayno okkoraymo laamu lamminaymo leydi ndi okkoraymo teddungal okkoraymo ngalu jawle okkoraymo cellal okkoraymo ɓiɓɓe okkoraymo ɗum ɗo e ɗumɗa ko ɓurata hittude wonki kon naamu ɗum ɗo hay goto aña kono no woodi ko ɓuri ɗum laaɗo maaki si Allah yiɗi on tigi istamalahu o gollinaymo no wawi wi'en o kurkaymo o ƴettaymo fonctionnaire jo makko o ƴettaymo gollowo sahaba ɓen tawi ɓe famal ɗum ko no Allah ƴettirta goɗɗo golle onno Allah kurkirtamo alu kayfa yastamilu ko onno Allah kurkirta goɗɗo ko no Allah ƴettirta goɗɗo gollowo mum وما يوفقه للعمل الصالح قبل أن يموت الله هاورين دينا او جيادو مودum yo gollu golle moƴƴe ado o mayde haray oɗo Allah no yiɗi mo kala mo Allah hawrin dinni yo waɗu golle moƴƴe ado mayde o Allah no yiɗi mo sabu nasi on tigi waɗali golle moƴƴe ɗen ha o maayi haray kanko e moƴƴere ɓe waynodiri o heɓata ton hande kadi ko ɗum waɗi ɓe waɗali golle moƴƴe ɓen no immitoroya ɓe yi'oy ko woni lahara ton kon ko wiyata qala rabbi irji'un la'alli amalu salihan fima taraktu anna Allah yiltela ɓaawo mi waɗa golle moƴƴe ɗe mi waɗano ɗen ɗe mi ronkuno wadde ɗe mi salino wadde ɗe Allah yiltan ɓaawo noon mi waɗa ɗen ɗo heñe joni mi yi ko rayal ayn kalla wattande kadi ɗon tigi yayi ton ko ale sans retour artugol ala few ngam Allah hawrindinnayi on tigi yo waɗu golle moƴƴe ado o mayde tawan golle ɗe moƴƴi wo si tawi ko fi Allah ɗe waɗira hara ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ñemba e golle ɗen hande Italie ɗo ka wonden ɗo hande no jeeya e ko ŋaaŋi en ko maapini en moƴƴi heɓugol nokkure ka moogoɗen rewen Allah janginen fayɓe men ɓe ne en ɓe e hoore diina l'islam ko mawɓe men ɓe neyi en e hoore mum ko ne en ɓe e naamuji moƴƴi ko tawruɗe mawɓe men kon neediji ɗin e finatawaji moƴƴi ɗin fiwota ɓe yoosu e jama mo wuruɗen e mum on ɗo imo ɓuri en ko e nder maayo wonde sen ɗaɓɓali ko hiwa fayɓe men ɓen ka jikkuji ka diina ɓe yoosay heɓugol noon pay kum feewu kum ɗum ala coggu bimana kala ko ɗum kutuma kala ko ɗum ɗon landi e jawdi haray no fanɗi sabu no jeeya e moƴƴereji ɗi accirta ɓaawo ɗi tawata baraji ɗin tawoyte haysi a maayi e jangtoyte ɗum ɗon yeeso seeɗa a accugol ɓiɗɗo moƴƴo anduɗo Allah andi nelaɗo Allah andi haqqe nene e babata o du'antoma o inna
wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allah yurmi yumma e ben an wana be ne irno mi fendo ko moni e bobo fendo ko moni bobo nawi gol mi j'ai perdu mon papa ne ka ko honno e perdi baba a perdi pellet a perdi baba ma kadi perdi goy a perdi baba kono baba kadi perdi ɓiɗɗo si tawi ko sifa ɗum ɗon ko mes condoléance ko ɗum accirɗa ɓaawo haray marsade. Idan fiyen heɓu nokkure ka ne en geɗalɓe men ɓen karewen Allah wona malaika kippoto waɗana en ɗum. Mi tangina kadi heɓa e arabuɓe aroɓe waɗana en ɗum, ma heɓe woɓɓe go iwoɓe nokku go ara waɗana en ɗum. ɗum ko enen waɗanta ɗum hoore meɗen, ko enen ittata ka jiifaji meɗen waɗana ɗum hoore meɗen. Buy enen wonɓe ɗo ɓen no mari cuuɗi kamen no debri hayɓe cuuɗu, no mari chambre tati e salon, no mari woɓɓe no mari étage, woɓɓe no mari duplex, woɓɓe no mari no etorɗen noon ha heɓanɗen hoore men suudu etoɗen mahanen Allah suudu. No jeeya ko Allah landi en ye mahan mo cuuɗi Allah ɗin ka paleji makko ɗin ka hoore leydi ɗo ko juulirde ɗen. Se mahani Allah suudu, Allah subhanahu wa ta'ala mahanay en cuuɗi. Ari hadis selluɗo man bana masjidan lillahi bana Allahu lahu mislahu fil janna, to riwayat Muslim. Mo mahi juulirde fi Allah o mahiri juulirde nden, Allah mahanay mo wanon nden ka aljanna. Na jandugol ngol de ko ɓay ko suudu e suudu, no wi kaari no mari suudu, lamɗo kaari kadi no mari suudu, millionnaire jo kaari no mari suudu, ko ɗi kafi ko inde nden, kono naaɗi gotum ka. Idan ko noon ari hadis goɗɗo goo ko wi man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fil janna. Mo mahani Allah juulirde, Allah mahanay mo suudu ka aljanna. Sahabaɓe nelaɗo kamɓe si tawi fi aljanna wowlama haray hande kadi haqqille maɓɓe ɗen ala ko ƴetti, ala ka fewti, ala ko maapi sina ko honno ɓe heɓirta o aljanna. Kono waɗi ɓe hewno lande kono la ɓe nelaɗo yeetin golle tawa si mi waɗiɗe ɗen ɗon wonay sabu mi daɗa yiite mi naata aljanna. Wanno hadis Mu'adh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu fene ko ɓe Tabuk, ɓe ari ɓe Tabuka ɓe ari ha nange wuli, tawi yimɓe tampi ko ɓe woɓɓe ko seppoɓe koye geloɗi nawigo ko auto climatisé, wona hay moto, wona hay vélo, nelal maki fowtoɗen mo ɓe ɗaɓɓoyi ka sora e ɗowdi fatafarraga nas. Mu'adh ibn Jabal ɓay o heɓi ɗowdi ka o sora, o wallini ɗon ko makko kum, o fowti seeɗa o inni acci mi laara ko hombo ɓuri ɓattade lanɗo e ɓe e jama e mbatu ngun ɗo. O ɓanti to o tawi nelano takko makko, o inni wala abtahilu ha fursatan, mi profite. O ari o yi nelaɗo na dérange gol ɗon haray, kono miɗo faala o landari ɓay Allah waɗi ko enen ɗo tum woni ɗo. O wi dullani ala amalin yudkhilul jannata wa yubaiduni minan nar. Tindinan golle ɗe mi waɗa tawa ɗe woɗɗinaylan yiite ɗe naadale aljanna. ɗalmaki bahin cooboti laqad sa'alta an azimi, alandike fi ko mawɗo, lakinnahu yasirun ala ma yassara Allahu lahu, kono newanimo Allah new o ji'iyani ɗum ta'budullah wala tushriku bihi shay'an wa tuqimu salata wa tu'ti zakata wa tasumu ramadan wa tahujjul bayt, e on ɗo riwa watta tahujjul bayta. Summa qala ala adulluka ala abwabil khayri, ha hadis on gasi oɗo o wi ko ɗum ɗo wonno ko mapinimo.
goɗɗo go kadi ara ari tawi laɗo wi nelaɗo yeetoɗan ko golle honɗe ɓuri moƴƴude wonni fo alayka bisawm hooro honɗum won shahidi on e ɗum ɗo ɓe sahabaɓe kamɓe si wonno fi aljanna haray hay hunde hande kadi ala ala ko ɓe mari kon fof si ɓe ƴettay ɗum ɓe waɗa fiyo ɓe heɓu aljanna haray kamɓe ɓe wakkili hara wurin no newaniɓe kadi ha ɗon andi ko ɗum ɓay o aya ɗo cippike lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun on heɓata birru on no wi'a birru ko aljanna no wi'a birru ko wela e Allah Allah wi on heɓata ɗum ɗon hatta tunfiqu ha okkitiɗon mimma tuhibbuna ko yiɗuɗon kon tigi tigi e jawle mon ko tuma ittuɗon jawle mon welayɗe on ɗen tigi ka ɓernde dogata daro ɗon ko on tumata heɓoton birru ɓa o aya ɗo cippike sahaba ɓe mo ɓe daruno ko jawdi hondi ɓuri hittude e makko ƴetti addi inni nelaɗo awa e hinɗum ɗo mi okki Allah mi waɗi ɗum ɗo fi sabilillah Abu Talha addi Abu Talha al ansari himo jogino zarde no wiye Bayruha zarde gon no ɓuri mawnude kala zardeji wonɗi fewno ɗon ɗi Madina ɗi fof majji yimɓe takam e Madina ɓe fof kanko ɓurno jogade jawdi e jawdi makko ɗi fof ko onno zarde ɓurnon ɗo keye c'est ko zarde mo leɗɗe tabaro temeɗɗe jeegono e nder mum koloji no nder toon cuhoy no nder toon nelaɗo naatano toon hewno naatugol ka jardin kadi ko ka takko juulide nelaɗo ka santaral ka hakkude saare laaɗo naatano ɗon o fowto o yara ndiyam ɓuuɓuɗan o wonɗan toon o nafo tamar o yalta ɓay o aya ɗo cippike Abu Talha miijiti inni ene jawdi komi mari kon fof ala ko hitte am woni keye hewti o jardin ɗo hey ɓay jaka mi heɓata birru o ha mi okka ko komi ɓuri hiɗude kon e jawdi en ni ko ndi ɗum ɗo mi ɓuri hiɗude waro inni nelaɗo Allah cippini o aya ɗo o min heɓata birru ha min okka komin ɓuri hiɗude kon e jawdi amen jawdi andi fof ko ɓurta mi welde ko Bayruha o jardin ɗo mi okki Allah ij'al haythuma shi'ta kala wo ka faalaɗa waɗɗo no tawruɗa no gasira o waɗ subhanallah itta jawdi muɗum tawana yurnagol nan ɗo ene ko honno fewdori est ce que ɗum ɓe wonɓe yeeso toon est ce que ɓe ehi no tawruɗo wo warre noon Omar kadi waɗi ɗum o wi kan kadi ko jawdi makko ndin ko ɓuri wonde keye ko leydi himo heɓuno Khaybar ɓay sendama toon o wiɗi ɗum mi okkiidi Allah wana noon idan haray ɗe hani ñembirɗe ɓe ko ɓe ɗaɓɓayno kon ko ɗum enen kadi faalade yo Allah hokkore kono noon be on tigi wakkilo ko be on tigi sooda par ce que Allah subhanahu wa ta'ala ko wi inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna Allah yeeyu aljanna on julɓe ɓen yoɓe ittu wonkiji maɓɓe ɗi e jawle maɓɓe ɗen fiyo ɓe heɓo aljanna to haray no woodi ha joni e o zaman men ɗo wonɓe ñemmude ɓen waɗa ɓe moƴƴereji sondari ɗi wakfuji e hikka komi yehi hajju mi yehi ɗaɓɓitoygol hajjiyankoje amen majjuɗo mi yahoy e nokku kami wayrno rewde e misfala on Chari Khalil mi yiɗo étage ɗi mi tiggiti tawi goɗɗi ko 17 dal tawi no windi noon awqaf al fulan ko waqf ɓeygure kaari e ɓeygure mum 17 dal goɗɗo wi ɗum ɗo mi okki Allah ɗum noon wona nokku ngotu wona nokke ɗiɗo nokkeli tati ka tawata e nokku ɓurɗo hittude puisque suudu takko suudu Kaaba
nanda e suudu nokkili ko ɓay e nder leydi nin ko yeeya ko ala ka ɓuri sattude tumbere ko yeeya ko hewti ko yeeya kon takko suudu kaaba min heɓi hoɓɓede balɗe ɗo arɓe darugol musidɓe meɗen kadi no faala ñembude waggol waqf ƴettugol jawdi muɗum inna ɗum ɗo ko Allah mi okki tawa koko duumoto ko yaltata toon kon senditane e ka hana senditede toon goɗɗum waɗane miskimɓe ɓe goɗɗum waɗane alyatima goɗɗum waɗane e janngoɓe goɗɗum waɗe fi jande nde goɗɗum mahire juulirɗe goɗɗum mahire duɗe ko way tawan noon musidɗo meɗen no okki e nder ko mari kon fof temedere fof o ƴetti sappo o wiɗu no okki Allah 10% ko marɗo usine ji noon marɗo société ji yani ko tawata ko million ji dollars asluji ɗin waɗa waqf ko yalta toon kon nomin ni noon financé joni noon meɗen ƴewtude fi ko honno ɗum gérirte awqaf rajihi cheikh souleymane rajihi ɓe andi e saudi mo jeeya e ɓur waɗuɗo waqf okkitirɗo jawle mum ɗe darniɗe fi sabilillahi mo jeeya e ɓurɓe e wadde ko ɗuuɗi kon e o zaman men ɗo se mo jogui jardin ɓurɗo mawnude tamaro jardin ɓurɗo mawnude fewno ɗo e jardin ji on ɗon ko fi sabilillahi ko fanɗi o ko fanɗi ɓuri conteneur ji ɓayno ko ɓaɗi conteneur ji wulure tamaro tettete e makko e nder hitande ɓe calculi fewno ɗo ɓaɗi wakfuji makko ɗi si darama usuluji ɗi ko tele wa 37 milliards dollars tele wona to ɓe ari noon fi wallitagol dara ko honno wakfu gérité joni daare calculé oɗo mi yahi ka juulirde makko nde o darni jardi juulirde e cuuɗi makka asisia juulirde mi juule mum ɗe makka sina haram makka on mi aali juulirde wamayre e nde juulirde makka ɗe mi juule mum ɗon nden no gasa no waɗi goɗɗo kono ɗe mi juule mum ɗen mi yaali wano mayre dano ɗo ko honɗum o waɗiri ɗum ɗo o fi Allah tawa enen joni wawiɗi non min mi mara jawdi buyi komi gollowo ɗo komi yoɓete ko 1000 euros donc facture ji ara ɗo ɗum ɗo komi nuttinta komi wittata ɓuri hay 200 okkiɓeru ko marɗa ko si tawi konko wonɗa e luttinde ɗon sa ƴetti joni 5% mana 5% ko heɓata ko lewru ɓe 5% enen ɗo fof ko weyti 5% ko heɓata ko lewru lay wonta ɗo duuɓi ɗiɗi hara en darnade en heɓali juulirde wawa wonde kono konto enen fayda jawdi ndi acceten fiironoɓe no hitti e meɗen ɓuri jawdi ko waɗanta hoore men ko yen andu noon wa rabbil kaaba wallahi no wodiri Allah koko waɗɗen sadaka kon ko ɗum ɗon luttata ko marɗen no wawi perte arani no wawi sumude laamu no wawi jattude bandi no wawi wujjude no wawi goɗɗo détourné no wawi wona ɗon ha maya acca ɗon accira e ronoɓe ɓe piira e muɗum ɓe ñaawidira ɓe naɓira justice ɓe gerda e muɗum wona tañu en ɗa no wawi wonde kono ko hikkinɗa yeeso ɗum bonali laaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam o makanen haadi selluɗo wonde si goɗɗo waɗi sadaka taw ko fi Allah o waɗiri Allah jaɓiray ɗum ñaama mum gon ne'a danko ɗum janda danko ɗon no ɓeydo janday ɓeydo o wi wano goɗɗo e meɗen ne'irta ñalahum mum daaɓe hum
si goɗɗo heɓi joni fulɓe wuro ɓen si ɓe heɓi e ñala hum ɓe ɗankoto kum ɓe dooka kum ɗo jandoya ha wono essence siine mo gasa ɓe yeeya o heewi kon ɓe hirsata ɓe ƴakka ɓe yeeya idan ɗon ɗo ko waɗɗa saraka kon perdali ko ɗon sallah sallam o makani en ko neɗɗo mari e jawdi makko ndi yaqul ibnu adama hada mali hada mali hada mali wa qala laysa min malika illa ma akalta fa afnayta aw labista fa ablayta aw anfaqta aw tasaddaqta fa abqayta wa ma siwa dhalika famalun tajma'uhu lil waratha. Laɗo maki ɓiɗɗo adama on wona e wiwgol ko jawdi andinni min ko min jeeyi ɗum ɗo kadi ko min jeeyi kuntere hunɗa kadi ko min jeeyi miɗo darni suudu nokku kaari miɗo mari suudu kisoso miɗo mari on nokkugo miɗo mari ɗa miɗo mari to laɗo maki heyi an ɓiɗɗo adama o ko marɗa koko ñamuɗa ko si neeɓi ka reedu ñoli hibboya ma sooduɗa conci ɓorniɗa siɗi hiɗɗi ɗi seekike hayka e ko waɗɗa sadaka ɗum ɗon lutti bonata no mara ko lutti kon iɗa moɓade ɗoronoɗo ngam wattanen fondo wal tandur nafsum ma qaddamat li ghadi mo ɓe yo ndaaru ko honɗum o naɓiri yeeso wota mo jaɓa mantirede on acci goɗɗum ɓe yano fatunde neeɓi seeɗa mi nani woɓɓe no yewta takko an goɗɗo en no ɓe acci goɗɗum ɗum goɗɗo en Allah taw hara ɓe naɓorno kadi wallahi ka noppan ɗo ko e kam musidal meɗen mi yiya e fatunde tawi ko neɗɗo ko patron jo molnaɗo Allah noon marnoɗo jawdi bus kono fayda o andirano ka okkirgol wona o andira jawdi ɗuɗu ndi mi nani yimɓe no jooɗi ɗum ɓe wadde ɗum ɓe acci goɗɗum goɗɗo Allah tawara ɓe naɓor kadi ko jarrabu e molanaɗo Allah yanñugol arsike ma on ɓerde ma nden faaɗa no waɗi jarriboraɓe ɗum ɓe tawa ittugol gongel e juuɗe maɓɓe no satti ha feƴƴita idan haray karaɓiɗi ɗon ko yen wakkiɗo itten jawdi men ɗi waɗane Allah kala ko ittuɗa waɗanɗa Allah